Rõuge, Haanja ja Varstu vallas viiakse ellu projekti Hooliv kogukond, mis on rahastatud Euroopa majanduspiirkonna toetuste programmi Riskilapsed ja noored avatud taotlusvoorust, kogukondlikud kuriteo ennetuslikud algatused. Kuidas see taotlusvoor õnnestus, kui palju on elluviidevaid projekte, kui palju raha kulub? Et see kogukondlike kuriteoennetuste voor läks selles mõttes hästi, et taotlusid oli palju. Meil oli 37 taotlust, mida me siis hakkasime hindama ja neist me välisime välja 8. Hästi tore on see, et need 8 on üle Eesti laiali jaotatud, et alates siis suurematest saartest kuni siis siia Rõuge kandini välja. Et kogu see ligi 300 000 eurot, mis meil võimalik jagada oli, et kogu selle summa me ka andsime välja. Projekti Hooliv kogukond elluviimise periood on 1. august 2014 kuni 31. detsember 2015. Projekti maksumus on 25 386 eurot, toetussumma on 21 578 eurot. Partnerite oma finanseering kokku on 3808 eurot. Selle projekti siis viiakse ellu toetusprogrammi Riskilapsed ja noored raames, mis on siis üks hästi suur projekt mõeldud riskis olevate laste nii-öelda elujärje parandamiseks ja nende nii-öelda ka hulga vähendamiseks. Et see konkreetne taotlusvoor on kogukondlikud kuriteo ennetuslikud algatused. Et see kõlab väga keeruliselt, aga tegelikult see alameede on ikka mõeldud selleks, et siis kogukondades ennetada kuritegevust, mitte nii-öelda tegeleda tagajärgedega. Ja näiteks programmi eesmärk muidu ongi siis riskilaste ja noorte heaolu parandamine. Mitte nüüd ainult rääkides kuriteoennetusest, aga näiteks ka nende koolikeskkonna parandamine, et vähendada näiteks kas või koolikiusamist ja samal ajal siis ka anda nii-öelda võimalusi koolitada neid inimesi, kes lastega tegelevad. Et hästi oluline on see, et noortega tegelevad spetsialistid oleksid ka viimase aja selliste heade praktikatega kursis. Tänaseks on moodustatud Haanja, Varstu ja Rõuge valdades võrgustiku meeskonnad, kuhu kuuluvad erinevate laste ja noorte eluga kokku puutuvad spetsialistid. Jaanuari lõpus saavad kõik võrgustiku liikmed ka asjakohalise koolituse. Piirkondades on toimunud arutelud noortega, kus noored on saanud välja tuua oma kodukoha ja oma tegevusruumi murekohad. Parandamist vajavad paigad ja tegevused. Nendest mõtetest koondub kokku oluline tegevuskava edasiseks. Paremad ja huvipakkuvamad viivad noored ka saabuval suvel ellu. Projekti lõppedes on lapsi ja noori ümbritsev keskkond muutunud toetavaks ning turvaliseks ja laste ning noorte vajadusi arvestavaks. Noored omavad kogemusi oma kodukoha kujundamisel ning nende vastutustunne end ümbritseva suhtes on suurenenud.